นี่ครับคืนนี้ผมได้ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของอังกฤษครับแต่ว่าเป็นชาวอเมริกันนะครับเป็น professor มีชื่อเสียงมากทางด้านอาชญวิทยาและเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการเดินขบวนต่อต้านนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ 22 เมษายนด้วยครับ Good morning Professor Sherman Good morning, Suthichai. Yes, thank you for joining me to discuss March for Science to explain to the Thai people what that means and how scientists in America and around the world trying to challenge President Donald Trump's policies on science. So what happened on the 22nd of April in Washington and around the world? Around the world and in Washington, for the first time, scientists marched on behalf not of a particular conclusion, but on behalf of the method of science and reached conclusions based on the facts rather than making up facts to justify other conclusions. Yes. And I think the major objection to President Trump in the United States is that he has absolutely no regard for facts. He despises facts if he didn't make them up, or if they're not convenient for him. And it's not a new theme of Al Gore as the winner of the popular vote for President of the United States in 2000, but the loser of the electoral college, so that George Bush became president. Al Gore wrote this book for which he won a Nobel Prize. Inconvenient Truth. And the inconvenient truth of science is running up against populist democracies where the majority view is all that counts, not what is actually true. Yes, okay. Let me translate for a while, Professor. ท่านบอกว่าการเดินขบวนต่อต้านทรัมป์เนี่ยเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทรัมป์ไม่เคารพในความเป็นจริงครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ที่จะต้องออกมาชี้ให้เห็นว่าประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเป็นคนที่ไม่เคารพในข้อเท็จจริงโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเอ่ยถึงว่าอดีตรองประธานาธิบดีแอลกอร์ซึ่งทำสารคดีดังเรื่อง Inconvenient Truth ซึ่งหมายความว่าเป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะไม่อยากจะรับฟังแต่เป็นความจริงที่จำเป็นจะต้องปกป้องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริงว่าด้วยวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะโลกร้อนเลย So President Trump does not believe in climate change. Is that right? No, he's very contemptuous of the idea. In fact, during the campaign, he said it was a rumor developed by the Chinese, which made no sense at all. Now he doesn't say it anymore because he's changed his mind on China. But I think around the world, the concern is that science has become unpopular with politicians because the politicians want the science to support their opinions, and if it doesn't, then they will attack. Okay. ท่าน Professor Lawrence Sherman ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้านอาชญวิทยาที่ชื่อเสียงดังมากนะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันอาชญวิทยาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่อังกฤษแต่ตัวท่านเองเนี่ยเป็นอเมริกันและไปร่วมการเดินขบวนต่อต้านทรัมป์เพราะว่าทรัมป์ไม่เชื่อในเรื่องโลกร้อนตอนหาเสียงบอกว่าเรื่องโลกร้อนเป็นข้อข่าวลือที่ปั้นแต่งขึ้นมาโดยจีนแต่ตอนนี้ Professor Sherman บอกว่าจีนไม่ทรัมป์ไม่พูดเรื่องนี้แล้วเพราะตอนนี้ไปจับมือกับจีนแต่ว่าทุกวันนี้ทรัมป์ก็ยังพยายามบิดเบือนประเด็นเรื่องโลกร้อนและบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่ประการใด So what are scientists around the world trying to do now to make sure that President Trump respects facts? Well, they're trying to make sure that President Trump respects facts, but also that all Americans and all people around the world respect facts, and that we have an enlightened world that understands that truth comes from direct observation and not what somebody who has a lot of power tells you must believe. We need to think for ourselves. That's what science is. เขาบอกนักการเมืองต้องไม่ใช้เราบิดเบือนนักวิทยาศาสตร์และประชาชนทั่วไปต้องเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ต้องเคารพในข้อเท็จจริงและต้องไม่ยอมให้นักการเมืองมาบิดเบือนเพียงเพื่อ
จะไปรับใช้ผลประโยชน์ของนักการเมืองเท่านั้น What is going to happen next now with the March for Science, Professor? I think there will be a continuing, in fact, intensifying debate about facts. Yes. This week, the President gave six different versions of the facts about why he fired the FBI director. And the opposition is just saying, how can he tell so many different versions of the facts when only one version can be true, but he doesn't care about truth. And this is becoming the source of great awareness that people see we must defend truth. Yes. เราบอกว่าต้องร่วมกันปกป้องความจริงครับนี่คือความตระหนักของคนอเมริกันตอนนี้นะครับว่าตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาความจริงเนี่ยกลายเป็นเรื่องรองและเรื่องข่าวลือเรื่องความเชื่อเรื่องของการเมืองมาเป็นอันดับหนึ่งฉะนั้นขบวนการนักวิทยาศาสตร์ก็ดีหรือว่านักอาชญาวิทยาที่อาจารย์ professor Sherman ทำอยู่เนี่ยก็คือต้องการกลับมาให้ประชาชนตื่นตัวขึ้นมาเพื่อที่จะมาพูดความจริงเอาความจริงออกมาปรากฏพิสูจน์ความจริงกันโดยไม่ยอมเชื่ออะไรที่นักการเมืองอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาและบิดเบือนเพื่อที่จะเพียงให้ประชาชนเชื่อในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเอง So are you talking about the FBI issue now? Well, I'm talking about the way in which the president dismissed the FBI director, which he has the legal power to do, but he then gave out 5 different versions of how and why the dismissal happened, all of which, except one, is a lie. So we have a president who lies, and science can tolerate lying. Right, yeah. ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไล่ออกฟ้าผ่าผู้อำนวยการ FBI เนี่ยพูดออกมาแล้วมี5ชุดของความเป็นจริงแต่ว่าศาสตราจารย์ลอเรนซ์ เชอร์แมนบอกว่าไอ้5เรื่องที่พูดเนี่ยไม่ตรงกันเลยเนี่ยนะที่ทรัมป์บอกเหตุผลของการปลดฟ้าผ่าผู้อำนวยการ FBI เนี่ยมันต้องจริงอยู่อันเดียวเท่านั้นเองแหละแต่พูดออกมา5อันแสดงว่าโกหกซะ4อันซึ่งเรื่องนี้แหละคนอเมริกันต้องไม่ยอมรับต้องไม่ทนต่อการพยายามโกหกที่เกิดขึ้น But how do we get to the facts when the President Trump decides what facts are or what truth is to the public? Well, he can't as long as we have a free press. Yes. And this is why freedom of speech, free press is so very important. Yes. Because as long as we have that, then people can make up their own mind from what they can observe. Yes. Even social media, if they read the president's tweets and the president is contradicting himself, then we have ways that we can decide that he is not telling the truth. Yes. ผมถามว่าแล้วความจริงจะปรากฏได้อย่างไรล่ะในเมื่อประธานาธิบดีมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการบอกว่าเกิดอะไรขึ้น Professor Sherman บอกครับว่าก็ต้องมีสื่อที่เสรีก็ต้องมีเสรีภาพที่จะรายงานความจริงทุกๆด้านเพื่อให้ประชาชนเป็นคนตัดสินโซเชียลมีเดียที่มีทวีตของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประชาชนอ่านแล้วก็ต้องตัดสินได้ว่าเรื่องอะไรโกหกเพราะว่าความจริงนั้นจะต้องมีเรื่องเดียวเท่านั้นเองและประชาชนจะต้องเป็นคนพิจารณาและก็ตัดสิน So what do you think is going to happen to the dismissal of FBI director now that so many versions of what really happened and none of the versions proposed by President Trump seem to be credible to the public? Well, in the U.S. context, we have to wait for another election. If the House of Representatives is changing party, then they now have the evidence from what Trump has said this week to impeach him for obstruction of justice. But political process, not so much as a legal process, and the Constitution requires evidence of some obstruction of justice. But I think this week he created the evidence. If we just have a different political party, he could face impeachment. But getting that party is very unlikely change in government as things stand now. So I can't see what happens. So you don't think impeachment is imminent? It's certainly not imminent. It would not happen before 2019 as things stand now, although that could change too.
เพราะว่าก็ต้องรอเลือกตั้งคราวหน้าแต่ก็ไม่แน่น่าจะเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งคราวหน้าก็คือ impeachment ครับคือการที่วุฒิสภาไต่สวนเพื่อถอดถอนแน่นอนตอนนี้เสียงข้างมากในวุฒิสภาเนี่ยอยู่กับพรรค Republican ขณะนี้แน่นอน Republican ก็ต้องปกป้องประธานาธิบดีของตัวเองแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่า Republican ก็เริ่มจะรู้แล้วล่ะว่าถ้าประธานาธิบดีโกหกตลอดเวลาแล้วตัวเองจะอยู่ได้อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตอบคำถามประชาชนเช่นเดียวกัน so you are in a very strange state of affairs United States of America you are the world's biggest democracy and people around the world are wondering what's happening to American democracy well what happened to American democracy in 1787 was that we made a compromise with the states that had slaves and that compromise is called the Electoral College. And the Electoral College is the undemocratic feature of U.S. government, and it is now twice in 20 years allowed the person who lost the popular vote to become president. Right. That's the problem. We need to fix that to become a truly democratic nation. ต้องปรับระบบการเลือกตั้งครับเพราะว่า Professor Sherman บอกว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้คือระบบ Electoral College คือระบบคณะเลือกตั้งคนที่ชนะเสียงประชาชนที่เรียกว่า popular votes คือ Hillary Clinton เนี่ยไม่สามารถชนะเลือกตั้งได้เพราะเขาเลือกด้วยระบบแต่ละรัฐมีตัวแทนกี่คนแล้วไปโหวตกันฉะนั้นมีจำนวนแค่ตัวแทนของแต่ละรัฐเท่านั้นที่ทำให้ระบบเนี่ยมันบิดเบือนความประสงค์ของประชาชนที่แท้จริงนี่คือปัญหาใหญ่ที่ผมเชื่อว่า Professor Sherman ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนของปัญญาชนคนอเมริกันที่มีความหงุดหงิดอึดอัดมากกับสภาพปัจจุบันของสังคมอเมริกันทุกวันนี้ so you think President Trump will continue to rule with his own whims and the way he thinks is best for himself right well yes except he is obsessed with the fact that his presidency is challenged by 3 million more people who voted against him than voted for him and he keeps obsessing with that, unlike George Bush, who had the same problem but just kept quiet. But Trump is anything but quiet, and he is causing this to be much worse. Right. Trump นี่เขาบอกว่าตอนเนี้ยคือ3 ล้านเสียงที่ Hillary Clinton ชนะในคะแนนประชาชนไปหย่อนบัตรเนี่ยทำใจลำบากบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังโวยวายอยู่แล้วว่าไอ้3 ล้านเสียงที่ชนะเขาเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่Professor Sherman ก็บอกว่าเนี่ยสมัย George Bush เนี่ยก็เหมือนกันก็แพ้คะแนน popular votes แต่ว่าเงียบไม่พูดไม่จาอะไรแต่ว่าทรัมป์นี่ไม่ได้เลยโวยวายอยู่ตลอดเวลาก็ยังหมกมุ่นอยู่กับไอ้3 ล้านคะแนนที่ฮิลลารีชนะเขาอยู่นี่แหละ so the coalition of scientists that conducted the march on 22nd April is continuing to get things moving Well, I think we are continuing to work towards more funding for science because Trump wants a big budget cut. We're continuing to work towards respect for the facts about all of the policies, like the ban on travelers from certain countries that are Muslim, like the ban on the Obamacare that will be a major goal of his government to reduce health care for large portions of the people and then to deny that's true. I think that the issue of truth, something scientists are working with journalists and other people in government. It is uniting America towards the goal of truth in what we do in a way that has never happened before in this country. เพราะว่าเนี่ยคณะนักวิทยาศาสตร์ที่รวมตัวกันเดินขบวนต่อต้านทรัมป์เมื่อวันที่ 22 เมษายนก็ต้องเดินหน้าต่อไปสร้างเครือข่ายเพื่อให้ความจริงประจักษ์ผมคิดว่าประโยคนี้เหมาะที่สุดคือต้องให้ความจริงประจักษ์ต้องยืนหยัดอยู่กับความจริงไม่ยอมให้ทรัมป์มาบิดเบือนให้ได้ฉะนั้นงบประมาณที่ตัดไปหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์การวิจัยและสิ่งแวดล้อมเนี่ยคณะเครือข่ายเหล่านี้จะพยายามที่จะฟื้นขึ้นมาพยายามฟ้องประชาชนพยายามจะหาทางทำให้งบประมาณกลับมาให้ได้ but Trump has
cut a lot of budget for the environment activities, for research, for healthcare as well. Yes, that's the proposal. It's not finalized yet, but it's quite likely that there will be cuts in all those areas. Oh. And the biggest risk, I think, is to the environment. Right. Because of so many of the things he's trying to do to increase air pollution, including more coal mining, etc. And this is, I think, going to unite the scientists, many of whom were quite conservative people, but they cannot withstand the assault on the truth. So it will continue to be a battle for the next 4 years. จะเป็นศึกสงคราม4 ปีจากนี้ไปแหละว่านักวิทยาศาสตร์ก็ดีปัญญาชนก็ดีรวมตัวกันเนี่ยไม่ยอมให้ทรัมป์บิดเบือนโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและเรื่องการศึกษา He's also trying to cut budget of the public service broadcasting NPR. Have you heard? Oh yes, yeah. He would get rid of not only National Public Radio, but also the broadcasting system for the television news coverage, and this news out. So this would be something that he can't stop if everybody donates money to keep them going. So I think we are not at risk. That's the really good news. We are so strong about this. We will keep those 2 major media outlets going. Yes. สำคัญมากคือสื่อสาธารณะครับที่นั่นคือ PBS กับ NPR เป็นวิทยุ NPR National Public Radio กับ PBS สถานีโทรทัศน์ที่ไม่มีโฆษณาซึ่งเป็นเสียงอิสระทำหน้าที่สื่อข่าววิเคราะห์ข่าวเจาะข่าวซึ่ง Professor Sherman บอกผมว่าใช่ทรัมป์พยายามจะตัดแต่ว่าประชาชนเนี่ยจะควักกระเป๋าเองประชาชนจะออกมาสนับสนุนให้สื่อเสรีอยู่ต่อไปได้เพราะว่านี่คือหัวใจของประชาธิปไตยนี่คือจิตวิญญาณของคนอเมริกันครับบอกว่าคุณปิดไม่ได้คุณตัดงบประมาณคุณตัดไปแต่ประชาชนจะควักกระเป๋าเพื่อให้สื่อทีวีและวิทยุที่เสรีทำหน้าที่ต่อไปอย่างเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงผมว่าเรื่องนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่ง and EPA the Environmental Protection Agency also is coming under heavy cuts yes very heavy cuts and more importantly rolling back of regulations so that I think the biggest damage that can be done to the environment is through the EPA. But I think there's also people there who will be helping the news media call attention to all of the harmful things that they're doing. There's so many civil servants who are against Trump's telling lies. That it's going to be very difficult for him to do anything with the lie attached to it. These will keep the truth in front of the people. นี่คือขบวนการประชาชนจริงๆนะครับนักวิทยาศาสตร์ปัญญาชนเนี่ยรวมตัวกันเพื่อป้องกันถ้าตัดงบประมาณของสื่ออิสระและของสำนักสิ่งแวดล้อม EPA สำนักปกป้องสิ่งแวดล้อมประชาชนต่างๆเหล่านี้แหละครับจากสาขาวิชาชีพต่างๆซึ่ง Professor Sherman บอกผมว่าหลายคนเนี่ยก็ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนะนักวิทยาศาสตร์ที่มารวมตัวกันแต่ทนทรัมป์ไม่ได้ฉะนั้นจึงต้องรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นเพื่อต่อสู้กันทุกวิถีทางเลยครับเป็นการต่อสู้ของประชาชนจริงๆคราวนี้ so I wish you luck and I wish that your battle will continue and that the principles of democracy equality will remain in the United States because we have a lot of faith so far anyway in the American way of life. Well, I just hope everybody remembers that the majority of the American people voted against both President Bush and President Trump, and that we, as a nation, have some very different points of view, but we are still united, I think, around the pursuit of the truth. That's our strongest value that we must bring together. And I hope that we can join Europe, and we can join Asia, and the rest of the world in trying to have a if we have more, then everything else will follow. Right. Thank you very much, Professor Sherman.
ถ้า Professor Sherman ยืนยันนะครับว่าอย่าลืมคนอเมริกันส่วนใหญ่ออกคะแนนเสียงไม่เอาทรัมป์นะครับคราวนี้เพราะว่าชนะ3 ล้านเสียงนะครับเสียงของประชาชนทุกเสียงแล้วก็ Professor Sherman ก็ยืนยันว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อหลักการประชาธิปไตยไม่ยอมรับทรัมป์จริงๆครับนี่เป็นเสียงสะท้อนที่ผมคิดว่าพวกเราต้องรับฟังแล้วก็ต้องประเมินศึกษาต่อไป Thank you very much Professor Sherman for your time this morning. Oh, thank you so much for the invitation. I very much enjoyed talking to you. Thank you, sir. Thank you, sir. I hope we can talk again soon. Thank you, sir. Thank you. Thank you. And bye bye. Best of luck. Thank you. Bye bye. Thank you. Best of luck to you. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. ผมคุยกับ Professor Lawrence Sherman ครับเป็นศาสตราจารย์ทางด้านอาชญาวิทยาที่โด่งดังมากนะครับและมีคนแนะนำมาบอกว่านี่แหละ Professor คนนี้แหละที่จะพูดคุยกับเรากับคนไทยให้เข้าใจถึงความรู้สึกของขบวนการนักวิทยาศาสตร์ปัญญาชนที่รวมตัวกันเดินขบวนประท้วงถึงหลายร้อยเมืองนะครับที่อเมริกาเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาเขาเรียกว่า March for Science เป็นการเดินขบวนเพื่อวิทยาศาสตร์คำว่าวิทยาศาสตร์ในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่ประการเดินขบวนเพื่อปกป้องความเป็นจริงสัจธรรมและข้อเท็จจริงไม่ยอมให้ทรัมป์เนี่ยบิดเบือนหลายๆเรื่องเช่นเรื่องโลกร้อนเรื่องตัดงบประมาณให้กับสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมเรื่องการศึกษาเรื่องสื่อเสรีทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเนี่ยทำให้คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยครับที่ลุกขึ้นมาบอกว่าอย่างนี้รับไม่ได้อย่างนี้ทรัมป์พยายามที่จะกระชากให้สังคมอเมริกันตกเข้าไปอยู่ในหลุมดำแห่งเผด็จการแห่งการครอบงำของผลประโยชน์ของทรัมป์นี่คือหนึ่งในอาจารย์หลายๆคนที่ผมติดต่อและเชิญมาร่วมสายตรงจากวอชิงตันเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ใช้ Skype เนี่ยและก็ Professor Sherman ก็บอกยินดีมากที่ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นให้คนไทยได้รู้ว่าคนอเมริกันคิดอย่างไรพักสักครู่นะครับอีกประมาณ10 นาทีจะกลับมาคืนนี้จะคุยกับอาจารย์ที่ติดตามเรื่องจีนและแม่น้ำโขงจีนและแม่น้ำโขงนี่มีปัญหาหลายอย่างครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินซึ่งเป็นคนที่ติดตามเป็นกูรูทางด้านอินโดจีนและโดยเฉพาะศึกษาเรื่องจีนและบังเอิญวันนี้จีนก็เปิดประชุมสุดยอดว่าด้วยเส้นทางสายไหมศตวรรษที่ 21 One Belt One Road โดยสีจิ้นผิงทีเดียวครับกลับมาประมาณ3 ทุ่มจะมาวิเคราะห์กันเรื่องนี้โดยอาจารย์ทรงฤทธิ์ซึ่งมีแง่มุมที่น่าสนใจอย่างยิ่งอยากจะให้ติดตามครับอีกสักครู่เมื่อสักครู่ฟังแล้วนะครับสายตรงจากวอชิงตันเราได้ฟังตรงๆจากศาสตราจารย์ผู้นี้เป็นคนอเมริกันอาจารย์อเมริกันศาสตราจารย์อเมริกันแต่ไปสอนที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่อังกฤษคนนี้ในวงการอาชญาวิทยานี่ถือว่าเป็นมือหนึ่งของโลกทีเดียวนะครับและวันนี้เขาพูดในฐานะคนอเมริกันเลยพูดแบบประชาชนคนอเมริกันที่อึดอัดกับความเป็นอเมริกันของเขาวันนี้เลยครับอีกสักครู่นะครับ10-15 นาทีกลับมาพบกันเรื่องนี้สำคัญด้วยจีนแม่น้ำโขงและเส้นทางสายไหมศตวรรษที่ 21 ครับสักครู่นะครับ